Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tairensa Mujlisor báiyain, beci beci cúkuriya. Aijja kessú hotá hoitó mone hoódde, mocuwara dito mone hoódde diya. Mor báiyain, onora engori Uhud alla kella moror. Engori Uhud alla kella moror. Uda híyan besa kina goríyoró soilló de no niya bar muluk ot buzá no zar. Ze Uhud alla kiyá, ete uda wala óiba de. Tuáñra de yá besa kina goijjó de bar mulukor mazé Rohingyar nam dóri dóri. Hétolla corom lage de. Tuáñra kella héen goror, feñ fuñ kella goror, ín no goittó hoidde. Háir. Ehón aññí onoráre foittín hoóir, manúic forók goró, honnúa hon zagar manúic, ki hone opozit hotá hoór, íba ki Rohingya koum, ki bar mulukor koum, ki Borma candal, ere bout kissú man nai né. Zin Borma candal hodún nai Bangladecor mazé, Borma candal, Borma to tái no fare, baade ere Gozza maiya giyé, Gozza maiya ze ere fuainiye, hítar ham ki ar? Dahati goron ar de suri goron, bodmaci goron ar baade honó hotá faida asé né? Aijja 10 bosór foijjonto onora inottún, inor de asé ki nang hoó, forók gorí ore onorattu zanon aiccé zodi koumolla, hókolla, raitolla zodi ham goródde óile. Zine koumor opozit hotá hoór, ín uggúa foijjonto Rohingyar bútore no. Rohingya óileyo dalalor hándan, sabber hándan, fúkaçar hándan, fúkaça zonom diyé de uwá, ricwot hái zonom diyé de, héndilla óit fare. Ar noóile koumor ultha kella hoi faribó, koumor opozit kella hoi faribó, yián báfa foribó. Sobse foila kolma uggúa, din ekkán, Kuran uggúa, héçe honó diyan nái. Te iíne hoi fiya kella farer, gorí kiya farer? Te yián ma biyaram añáráttu dóra no forer. Híin ar noóile Borma candal zini Bangladecor mazé nationality loiyé, e manúic iín ar hodún Bormar tabbe asé híin. Ar noóile manúic iíne aijja Rohingya koumore rifujir bútore zulum goredde, maredde, haçedde, iín gorí kiya farer? Iín koum no de tolla, koumiyot bodoli, nationality bodoli, bar mulukor mazé zonom diyé, Bangladecot zonom diyé, tóile Rohingyar nam di, koumor nam di, toi fartir nam di, koumore dahati goredde. Híinore kella tuáñra farti hoór? RSO, RSO, RSO. Kiyór RSO? RSO foila aiccíl aijja 45 bosór foijjonto tará Bangladecor mazé, Bangladecor sára diyé onoráre. Bangladecor añára honódin cekwa gorí no farim. Kiyamot bór. Kiyólla añáráre sára diyé de, añárar farti Rohingyar zibá niki RSO aiccíl, híbare 25 bosór hítara sára diyé. Kiyólla diyé? Tuáñrar dec loibolla, hók loibolla né, tarár bútore yían dilor bútore. Toi tuáñrare héndilla facility diyóre, tuáñra koumore biccó de adde dalali goijjó de baade, Bormar koum, Bormare kolla bisi bisi háiyo de baade, eçe ar honó ekkán de sis fa no za. Rohingya koum zedún niki alemoti, zalemoti, mastoroti, zedún bidecor mazé bagi bana foijjé, tuáñra RSO r nam di diyóre, tará bidecor mazé de asé ki óiye de, bagi óiye de. Toi onora táito zodi, onora zodi tákita, Arkan Rohingya Salvation Army ttu eçe uçá foitto né? Sai, hoó sai. Tuáñra zodi nizor koum óita, tuáñra nizor koumore zulum gorí faitta né? Toi tuáñra e honíkka no tonor baade, 2012 mazé genocide gorí baade, Arkan Rohingya Salvation Army híba uiththé de na. Íba Allar jomaat. Allar hókum uiththé de. Rohingyar bútore imandar zin asé, hín beggún ekkattha óiyore, ettefak óiyore íba uiththé de jomaat. Íbare tuáñra zodi Bangla RSO zibá niki boinno ehón, RSO de den cógi ói. RSO re den cógi gorí félaiyé de. Dhikral diyóre duniyar mazé, dhikral diyóre de asé, oinno oinno zagar mazé fana loiyó de no né. Tuáñra amottu aziya rifujir mazé, 8 bosór foijjonto tuáñra rifujire dhahati gorí, suri gorí, bodmaci gorí, kotol gorí, zena gorí, edún bazi gorí baade amottú RSO nam dórodde yián córom sára hotá. Hé? Tuáñra de Bangal RSO, tuáñra Rohingya RSO noó to. Hétolla Bangladecór hókumotoré yó onora request goró, añára Bangladecór mazé honó hátiyar ola refugee mazé nosai, zodi héndilla foódde óile híinore kotol gorí félo. Ziyólot nodiba, híin añárattú mari féla foribó sák gorí. Ar zedún niki hátiyar dóijje, uti uggúa fathi, iti uggúa fathi buli hoi, Rohingya koumoré bisibólla, baár mulukot mazé bisibólla, ziíne niki giya goijjó, onora meérbani gorí hátiyar de asé Arkan Rohingya Salvation Army joma di félo goi. Hattú hátiyar asé, hattú hátiyar nái, onora les goró. Har fuaye de asé ducmoni gorér, opposite gorér, manúic híin de asé les goró. E honíkka basi nofaribá. Tuáñra zodi hátiyar zoma no do dóile, tuáñra zan loiyóre basi nofaribá. Etolla mor bazi ókkol, báiyain ókkol, beggúnor hók asé, beggúnor hók. Tuáñra zodi fathi ói táiga, aziya de asé ki nam hoó, beggúne de asé juçói, tuáñra Allaré razi goríbar niyote koumor hókolla zodi, tuáñra zodi fathi óita, koumoré zulum nogoittá, nomaittá, háitta, noháitta. Tuáñra kiyólla gorí farór? Tuáñra Bangladecór manúic de etolla añára Rohingya koumoré zulum gorí farór de. Te tuáñra Rohingyar nam diyóre kiyólla héen goró? Héndilla channel ókkol ó asé. Borma candal ziín niki Bangladecór mazé national loiyé, foisá loi loiyóre besa kina gorédde. Iínoré onora kéyal goríba. Te héçe sobse foila e Muhammod Corif Koddiya fua ibá de asé, e refugee fua óit fare. E fua ibáre de asé onora gom gorí kéyal goríba. Íte de asé besa kina gorédde. Ítarattú thiañ loiyóre tarár abas dedde ri. Ziín dalal ókkol asé, tabbi ókkol asé, ítara Rohingyar nam di, Rohingya channel hoódde yián fúda guccá di. Fua ibá no Bormaiya, no Bangladeshi. Furan refugee zodi ódde óile. Te hítarare loi onora híinor hotá fúnile, onorar híinor asór óibo na, Allaye tuáñrare héçe de asé, honó hedayot no dibo. Tuáñra nizor koumor ham gorí no faribá. Etolla ziín channel ókkol kúllo, dalal tabber, iín onora bon gorí félo. Tuáñrare honódin maf gorí diya no zaibo. Tuáñrar duara añárar koumor uore beci beci nuksan aiccé. To hotá ze beyanike hoiya, alhamdulillah, Allah tabaraka wa taala maiyafua tuáñre Allaye hedayot douk. Aró muúntu de asé, aró hejab loibolla buli aró mouza touza diyóre cúndor gorí Ruáingarlla hotá hoódde óile héndilla forda loiyóre uçíba buli aró acá ummid gorír, dua gorír. Ruáinga koumor maiyafuain zodi elómdar zodi ódde óile, onorá yó kolom loiyóre mehénot goró. Onorá nogoittó hoiddé no. Ruáinga óile, Ruáinga noóiyoré Ruáingare besibolla zodi soódde óile, tóile añára manúic híinoré bana gorí di. Tóile beggún laibó. Añárattú maiyafuain elómdar laibó. Bout kisimor ham ókkol asé. Zodi añára dec zodi, alhamdulillah, Arkan zodi añára lal ódde óile, beggún bana foribó. Toi entezar goró, ar dec zodi azad no ódde óile, añárar maiyafuain, Ruáinga maiyafuain ziín niki asé, híine elóm foriyóre Mogor hédmot gorí no faribá, Mogor hókumotor ham gorí no faribá. Zodi ham goródde óile, onorá yó ódde borbad zaibá goi, ódde zenakur menakur ói zaibá goi. Kiyólla, maiyafuain hoóde híin, salam alaikum. Maiyafuain hoóde híin, walaikum salam. Maiyafuain, alhamdulillah. Maiyafuain hoóde híin, uggúa forda wala maiyafuain. Allaye ziyán forda goittó hoiyé, yían zodi manódde óile beggúne ador goré, muhábbot goré. Zodi nogoródde óile muhábbot nogoré. Tóile onorá zodi Ruáingar hókumot, Ruáingar zodi facility ói zargói dóile, onorá safety diyóre Ruáingattún de asé maiyafuaindór, Ruáingar maiyafuaindór hédmot goríbolla onoráttu ham gorá foribó. Te hétolla onoráre honó fonná no foittó hoiddé no, fonná foró. Ehón fonná foijjó de híin tuáñra sóiyi gorí fori no faró. Bout zenat mubtola óiye. Toi tuáñra yá óile, forda gorí zodi tákodde óile, onorá elómdar. Onoráre dekíyoré aró maiyafuain ki óibo? Sóiyi óibo de. Tuáñra zodi lenda solódde óile, aró maiyafuain lenda solibó. Toi fonná foijjé de híinor uore aró azab aibó. Te hétolla lenda no soliba, dinor uore táko, onorár loiyóre Allaye hédmot loito mone hoódde óile, Allattú manúic hoódde óile, incáalla, onorá hókumotot zaiyóre ham gorí faribá. Ruáingar hókumotot zaiyóre ham gorí faribá. Onoráre hotá híin hoóidde, añára onoráre honó aziya honó ducmoni gorí gail didde noó. Iín noódde, torika noódde, Islámi torika loi zodde óile, híyanor mazé añára híyanor mazé raiddi. Ítarare izzot gorí, ehteram gorí. Zodi din Islámor hélaf azi añára dinor uore soli no fari, hé, din mozin añára de asé ki nang hoó koumore salai no fari, hé zagar mazé onorá zodi lenda lenda uçí uçí zodi onorá zodi ham goródde óile, maiyafuainde onoráre dekíyore aró lenda no óibo? Te hétolla iín añárattún muúmikká héyal gorá foribó de. Ekkán emarot tulor, emarot tulor de héçe 100 tala, 20 tala zodi tulodde óile, héçe lamattú zodi asé asé mazé zodi ebbe nisottún zodi 1 santi zodi forok ódde óile, ór zati zati 50 santi forok ói zaibi, theçe ói zaibi engori. Hétolla onoráre híyanolla buli óro awaz didde. Onorá din loiyóre bútore fordar sáte tákiyóre kolom loiyóre ham goró, onorá no goittó hoiddé no. Mehénnot goró. Allah taala onorár mehénnotore kobul gorí louk. Onorár mehénnot iín lagibó, eddin lagibó. Fonná foijjó de híin, sóiyi gorí foijjó, nasóiyi gorí foijjó, oinno kéyal foijjó, híin Allattú, Allaye zodi kobul goródde óile, onorá iín híin loiyóre ham gorí faribá. Koumor maiyafuaindor hédmot gorí faribá. Toi yián na. Elóm Allaye kiyólla diyé de? Koumor hédmot goríbolla, koumore solibólla. Iín kéyal gorá foribó onoráttun. Hotá lamba ói zargói. Assalamu alaikum. Añí rastar mazé onorá fúniyóre bicí kúci lager, maiyafua hotá hoiyé de yián. Ar muúntu de asé aró hijab diyóre, átor mazé moza toza diyóre, India goríyóre hotá hoi faille aró bicí cúndor óibo. Uçómma tuçómma no lagai to lagai, er zodi zodde óile aró bicí cúndor óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.